Phuloni MAC constituency keparlo angkang, Soklongtar, Jangphong arlok, Tortelangso, Longhu lapen Rongkep arat atum chingrumsi Tortelangso lapen ke Soklongtar tovar krongni kachethak along, Rongkep arat atum chingrumsi longle apatta nangpipe tik pump storage project thihek pen PSP pekthekthe. Lapen longle apatta nangpivek nangji pusi Rongkep arat atum KAAC atum aphan kachiningri. Patta longle tik. Patta longle tik. Patta nangpipe tik. Patta nangpipe tik. Longle apatta pipe tik ke tovar paselam longle pusi Ramsing Ronghang, Soklongtar arong asar pen lamthe paklangpon. Lapen patta longdet aphi compensation chiri isi along ko-ansi kelong nangji lata tokjir pen nangpaklang nangji puta lamthe paklangponthu. Longle apatta nangpivek nangji lapen ke PRF parloji pu alam klardak pen nangpachini nangji, jongsi ahok ahak pulote ladak Rongkep arong along ke survey nanglut longle pusi pachinidun. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Tovar krongthom kachekok along nelitum kachesong nangkok. Lapen nanglitum media hoi akorte atum aphan nangchohang nangkok ke lapulo. Athe nelitum chiklo jon throksi nerkep pleng-etlo kachesong. Laso ali ke nangne pupe nangji sitame nelitum la hydro project ali ke nangne pusi nelitum hala ahut pen ta chesongbom vangbomlo. Sitame non pini nelitum inglong asor aphan luvok putong nangtheklonglo ne, kopilo ne. Sitame kethe keding atum, CEM, EM atum nelitum aphan nangparjujepin, nangchingkikepin pen ali nanghutbom. Laso nanghutbom ajoine nelitum ta arjudunbomlo sitame non anta nelitum aphan thangta nangthanthedet, nangpachininedet, lasi nelitum non pini abangke ako laso chesong kedeng thu nangkoklo. Lapen hala kom. Nelitum thekponlonglo rong. Nelitum inglong. Nelitum hem kedo de. Sitame inut banghini hem kedo pen kethekponlong. Ho mondol atum ta ho, komane akethek muchot atum ta vangpo. Hem adon adon photo uthai dam, adon adon karju dam, nangtum arong don ko-anlo, amuka hem bang ko-anlo pu laso karju thap lapen amen a-list kepon abangke pini pen kengtonnoi, lapen laso alam clear je tik nelitum aphan laso map nangpaklang thekthe tik, lapen ko-an ma longle kedamji, lapen nelitum aphan patta nangpipe tik abangke laso survey ta ington nangpo, lapen ako eson abang neli puthuji, labangke pini pen abangke nelitum dak rong arat pensi, Rongkep arat pensi nelitum nangpachinilo, pini pen abangke company ta nanglut longlelo, laso alam nang department asor ta nanglut longlelo, laso alam nelitum aphan nangpaklar tik abangke department ta nanglut longle, company ta nanglut longle, lapen mondol atum sitame lapu survey vang longlelo. Lahenlo nelitum kemang ke. Nelitum ko-an ne chiklo jon pho throksi songdet. Sitame anuttin sitame kethek muchot atum sitame nangthanbomlo, nangtum laso alongle ke nangtum aphan puma nangplung phitphe pu. Nangplung phitphe pu sitame nangtum aphan elong kedo adim doji pu. Doji pu sitame laso project alongle kedamji. Ko-ansi laso company atum longle kacheraiji ma. Laso map abang nelitum inglong asor aphan non anta nangpachininelang. Labangke nelitum kachini kenangsot. Athe nelitum ta ha phisar phusar pen kedo. Ningkan ko-an ne, ningkan throkkep throksikep kedo pulote non nangkeplung phitji, nangkethijokji, ahem nangkepri aji pu abangke nelitum ta ko-an ma longle kedamji kedamde abangke nelitum ta kachini nangji apai po do. Labangsi pini penap angbong CEM, EM pen chenglok, MP, MLA atum sitame pini penap angbong laso ko-an ma longle kedamji amap abang ta nelitum aphan nangpaklangvek nangji lapen nangpachinivek nangji. Lapen patta nang-issue pipe tik ke nelitum laso kachesong abang kengtonte lapen tovar ta nangmonai longle. Lahenlo. Kalanglo, nelitum dak kedo ke non het pu alam lo, 1950 pulote penang an ke nelitum 75 years pleng-etlo. Lasi ningkan throksikep ra phokep pen penang an ningkan throksikep ra pho pleng-et an ta nelitum asorkar tin along sitame nelitum dak inglong asor aphan patta abang nangpi nangji pusi nelitum arong tin pen sitame chohangdunbomlo lapen alangtum asorkar tin atum sitame nelitum aphan nangpu lapulo, nangtum patta monaiji pulote documents nangchethonnoi pu. Nelitum ko-an documents kipi, lahai xerox kuri ke nelitum tangka ke inglong ari chuti kichot pensi nelitum lahai tangka kelong. Tangte laso xerox kuri a patta kamonaiji aphan documents kethondam ke laso poisa ke nelitum aphan ke inglong asor aphan ke nangpadukji aphanlo ma. Lapen inglong asor ke amo vangve putong nanglangraplo ma. Lapen nelitum aphan patta nangpipedet ke non ason longle nangkethiji, phelang nangthiji, nelitum aphan dak pen pe chitilup ra damoi putong nangpuji aphan tong latum keklemlo ma la sorkar asor. Laso abang nelitum aphan pini penap CEM punoi majok punoi nelitum aphan laso alam abang nangpachinivek nangji. Jongsi laso alam nangpachinine, nelitum aphan nangpaklar ke inglong asor aphan nangpaklar thekthe pulote nelitum laso atovar abang ke non ma ke pamonaiji aphan abang ke monai longlelang. Lapen nelitum aphan patta mat pini penap angbong patta nang-issue se. Lapen apatta nangpache-otdong de. La patta nangpache-otdong ta chu. Purthimi akemang apatta ason ra circle office le chepon ta sita buhi along amen ave pu ke nelitum kroikre. Non abang ke nelitum dak kethek atum aphan chikisi. Laso apatta ke original ma duplicate ma laso apatta chokdet, original lo pu nangthandak mati ke nelitum laso atovar ke monai longle, la-ansi kopinelo kangklong. Than nangthanvek nang. Kenam abang pen kejor abang pen nangpaklangvek nang. Nam nangne ke kenam abang ta, kejor abang ta jor nangne ke. Inglong ko-an lone alangtum le kebui plakplak kali mati. Net ke ko-an lone keparloji. Parlopo lake. Sining jutje tik, longle jutje tik ta net ke parlopo, map pulone pine lake parlopo. Lake parlo ke, alangtum hem ta parlolo bo. Nelitum hem ta parlo, sop thoi inglong ta parlolo lake. Map pu abang parlolo. Lake parlo alanglitum kroi pu he, ahem chipi pu he. Alongle chipi pu he. Lake pi longle ke. Pi longle. Ako latum dak vangvek mati. Komat ma kejor abang, komat ma keman abang, dak inglong vangvek nang. Neli ke lasi kangtonlo. Alanglitum ladak inglong arlok nangkehumri apot, media bitung thanta neli ekdom suri suri akardom neli pajirpon-iklo, neli ning ingsampiklo. Lasi netum inglong aso atum kopi pusi pini media aphan nangkok ma, mane kopi pusi arleng chepangrum nangkok ma, labang ke neli nangkethanji abang ke lason ho. Athe mane non madu ta chinilo, pamo pen alanglitum ta thanbom ningjebomlo, sitame neli la-an padingdelo. Non nelitum kachesongdam ke number one ke la patta nelitum aphan nangpache-otvek nangpo, lapente nangpivek nangpo. Anke lalo next, number two ke lasonlo, nelitum documents pipo. Pini ke ARO abang ave, pini ke amuk tahuk hente netum dak inglong pen ko-an kanglit kangther nelitum kedam. Kosto nelitum an choche junje pen kedam nelitum aphan patta abang nangdengdedet iti. Lasi non abang ke nelitum ke alangli Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta nelitum ahin pen abang ke nahok pen alangli dak chevangsi akengpak nangchibisi nelitum along nanghumrisi la longle abang ke nelitum aphan, nelitum kemang ateng nangpaplengpi nangpo. Alanglitum kemang ateng sitame plengpo pusi neli ahin pen ke mane chechakdunlo. Lasi alangli aphan nelitum ko-an rat atum kachinghon, nelitum pahai nang, nelitum arecho lo, nelitum arnam lo pu itum Karbi aso pen ko-an ke alangphan kachesongdun, chesongdun pen alangli non akengpak akeng chimun ta chovangvelang apot, neli alangli sir aphan ne kardom pen alangliphan akeng tame chordomji, lasi nelitum dak inglong arat aphan pini alangli theklongpo, theklong pen alangliphan jen ekdom ji manoi nangkehumriji aphansi neli ning aklong nelitum kebi kethe aklim angphar saru sar-eng, ipo aphurun, ipai phurun ekdom akeng atikok ko-an ne kachingrum nelitum. Erong ason ra gari le kedo ta kali, motor le kedo ta kali, nelitum inglong arlok pen kevang apot. Alangli sir aphan nelitum ke rong arlo aphan ke mane chokha dordedetlo, lasi alangli Doctor Tuliram Ronghang sir aphan nahok le nangli laso news chetheklong pusitame nelitum along nangli kengpak nangchibi aphansi ekdom suri suri akardom nening nangchothe-iklo nangliphan. Neli ke alam ta thek-o-edet apot tema. Lasi la-an pen sitame neli lam ington-ikkoklo, kardom. Chalo.